Praise the Lord, Hallelujah, Kaitor kham, ani Kristen takok te bukuk song tini belai no kirima sinsa kok ang norok no share kainan mchungo tamni bagai gangang ke chung tabuk ni o modern generation borok kubi kaito no sinia tai a kubi kaito no sak nangya ngai kaito no mok klayo kaito no lachima sinsa klayo Kaitorni Mungno sak nangya klayo Kaitorni Mungno bandio so ni Kristen takok bukrok tabuk tini bo jorap haike je a kubi kaito no saimanani aku bi kaitor no nung sinia ke nini nung kecang ke tong nani nung aku bi kaitor sabo abono saiman ya wei jodi nung bini mungno nosto klaika aba bini aje borom je bini reputation nosto klaika bini mungno nung borok no nungra khaike borok ni beskango oboni mazara kotorma tongo nei tabo kaisa praman rei rekha amo kaisa proof rei rekha o 2025 praise the Lord hallelujah abon bagi padi cingkisa a video short video nai nai America o Los Angeles tamo angka kaisa norokno ang oro saikhanrana ni muchungo o video no chengnani sikang tamni bagi ngke ajaga o kaisa global ne kaisa award ni o show ngo ajaga o borok oro kok sanai heba MC borok ajaga o Kaitorni Mungno direct publicly mock khaika Kaitorno direct oro insult khaika borok o show so so insult kaimani yaglo o Los Angeles tamongka jengo video ni bisingte seman lainai praise the Lord hallelujah. Welcome to the 82nd Golden Globes. You were incredible in Dune. Oh, woke up for all of your scenes. What a year you've had. Glenn, couch shots and you'll go, oh, that was before the moms are holding strong with 3 shout outs. God, creator of the universe, 0 mentions. Mocking God and using his name as a cuss word is nothing new for Hollywood. But less than 48 hours after the Golden Globes blasphemy, Hollywood was on fire. Tonight, a new fire breaking out late this evening in the Hollywood Hills. Who would have ever thought this? Los Angeles is on fire. I talked to a fireman once. He was telling me, he goes, dude, one day, he goes, it's just going to be the right wind and fire's going to start in the right place and it's going to burn through LA all the way to the ocean and there's not a thing we can do about it. The scene horrific. This is new aerial video of a 6th fire, the Sunset Fire, based in the Hollywood Hills. Firefighters there doing everything they can, but there simply aren't enough of them to fight the horror that has. Tony Kristen taku bukurok ching o video nugui manka tamongka o Los Angeles. So brima borok joto miliwi Hollywood ni borok Kaitorno Kaitorni Mungno borok bandiwi Kaitorni Mungno borok mok khaika Kaitorni Mungno borok sak nangya klaika. So ni Kristen taku bukurok answer tamongka naine di aropra hor kuplung hor khamai kebangma borok thibaika te kebangma borok ni nok pra khamai thangbaika so ni Kristen takuk te bukhoro aboni bagai tabuk chingba samna nango je Kaitorni Mungno sak nangya ngai bini mungno borok ni taniwo ladapata khaike ngangke chini langma ni obostha tamungnai so tini obo belai krima sinsa abo tini chini kaisa srengjaknai kok tongo ani Kristen takuk bukhorok tamni bagai nge sing Hollywood naikangangke Hollywood ni nayak naikirok borok ni o film ni bisingtei borok ni award show ni bisingtei joto joram borok Kaitorni Mungno nosto khlayo Kaitorni reputation abono borok sbairiwo borok o mungno hamia khlairiwo so ani Kristen taku bukuro aboni bagi tini ang norokno sanam chungmani abose Galatians chapter 6 verse 7 orotam saka norok oro porikhingai nuknai norok lamata korodi Kaitorno khorok saphano bandi wei mainya Norok lamata korodi Kaitorno khorok sapna bandi menya no one can mock God no one osung sarake bo khorok sapno kurei ko Kaitorni Mungno hamia sanani Kaitorno mock khainani if you did aunung khlaikhang gangke nini langmao a mazara kotor tongne because our God is a king of king our God is a God of God chini Kaitorle rajani raja bugrani bugra bono kebo bini mungno kebo nosto claim kebo bandi wi maindia
So tinan Kristen taku bukro tini American obasta naina di o hor bai kuplung ngai khamai thangka. So megan tini ang norokno sanamu chungo tamni bagai ngke chini Tripurao bo tabuk sing Kaitorni Mungno sak nangya anglayo. Especially chung poito khlainai bororok no Kaitorno poito khlaiman yaglo sak nangya. Christianity no boromria. Kaitorni dagi mano rakhok nani sak nangya. So be careful. Kaitorno sak nangya tangni bono nang ta bandidi. Tai kaisa non-Christian, non-believers. Norok je jaga poito khlaina muchungo poito khlai tongdi. Norok no keba jabardosti khlaiman ya believers anani bagi. Wherever you are, arono tongdi nang. Nini je poito awan poito khlai tongdi. But by mistake bo chini Kaitorno nang mok ta khaidi. Kaitor cengra hanai nang bukok mistake ngai bo ta sadi. Because chini Kaitor kathang Kaitor. Kaitor awu pandi jak nai kokya. Kaitorni mung belai fan ganang. Kaitor belai keplai ni keplai. Bugra ni bugra. Bini mung na kebo bandi wi maindia. Bono kebo hamya sawi maindia. Tamni bagi bo kathang Kaitor. Bose osungsar no snam nai malik. Bose osungsar ni bugra. So ani bagani Kristen taku bukurok chung video ni bising tei chung nugai manka borok Kaitorni Mungno sak nangyangka borok ni nok nu kongo tamongka belai kene cacara rawana masincha. So abon begang tini norok no sana muchengo ani Kristen ni taku bukurok lama ta korodi. Mol belai kene hamya. Tabuk ni mol chung YouTube tu nai kene go kebang ma borok Kaitorno mok klayo, Kaitorno sak nangya klayo, Christianity rogno sak nangya klayo. But be careful, my dear brothers and sisters. Be careful. Chini Kaitor ketriya, our God is not dead God. Chini Kaitor hopeless ya, chini Kaitor useless ya, chini Kaitor fan ganang, chini Kaitor bebak na klaimano, bo tabuk bo tongo, tabuk bo klai na tongo. But nung Kaitorno by mistake di bono mok tak haidi. Hekani ni lang mo kabang mo dera mong paimano. I don't know ang samin ni Kaitorni ni lang mo tamo kaino, but Kaitor hamjak ma kabang bini khairok ma kabang pia khairok ma kabang nei bono nung tem ta khaiti. So abon bagani Kristen taku bukro ang ngorok no tabuk sana muchungo lama ta korodi poito krak ke tongdi phaidi chung Amerikani bagi sturi lainai phaidi chung joto Kaitorni Mungno sak nangya angnai rok ni bagai sung suri lainai